Bienvenidos, bienvenidas, signo solar, ascendente lunar de Acuario para este mensaje de agosto 2022. Y el mensaje este mes de ustedes comienza con escuchar los sonidos de su ser. ¿Qué necesitan escuchar de ustedes mismos, de ustedes mismas? ¿Qué escuchan y que saben que requiere de un cambio y lo continúan postergando? Amor en su ser, lo tienen que sentir, escuchar y observar, sincronicidad de personas en su andar con propuestas que abren su corazón, expandir la conciencia con amor y gratitud. Siento también la energía como de renovación y siento también la energía como de otro u otra Acuario. Quizás alguien que extiende su mano para ayudarlos, para ayudarlas a acompañar a comprender algo. Hay procesos significativos, un mes donde puedan reinventarse. Lenguajes nuevos que podrán comprender a tiempo divino. No aceleren el proceso, vívanlo con disfrute y armonía. Siento la energía de gratitud por todo lo que están viviendo y por todo lo que viene hacia ustedes. Si están sintiendo alguna confusión de algo, esto se calma. Es como si todo se aclara. Recuerden que es un mes en donde es necesario, para evolucionar, escucharse sin dejar de lado eso que está latente y que requiere de luz. Y para finalizar la canalización, saqué una carta y la carta es la carta de protección. Y esta carta nos habla de que si hay alguna persona o situación que los influye de manera negativa o que sienten que baja su vibración, intenten evitarla, envíenle amor y luz. Si están comenzando una nueva etapa, un proyecto o una experiencia, sorpréndanse del aprendizaje del mismo. La vida tiene sus propios tiempos y procesos. Intentar no insistir con sus pensamientos de querer experimentar algo si en realidad sienten que no es el momento.